Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Bongki ya. Di sini saya explore ya teman-teman, di kuburan juga ya. Di sini ya. Cuman di sini kuburannya mungkin disatuin sama kebun ya. Ini soalnya banyak pohon apa? Pohon singkong di sini ya. Ini kuburan loh ya. Ini kuburan ya. Ini bukan bukan apa? Bukan kebun ya. Ini kuburan. Ayo Mas, kita ke sini Mas. Cuman sampai saat ini belum ada sosok ya, belum ada sosok yang membuat kita penasaran gitu ya. Mas, denger nggak Mas? Ada suara ketawa loh. Denger nggak? Tuh, dari mana itu? Di mana? Ini baru juga ini ya, baru juga nyalain kamera ya. Astagfirullahaladzim. Iya, makin makin kedenger jelas ya. Tuh. Astagfirullahaladzim Mas. Lihat Mas. Mas tuh. Tuh ya. Kelihatan nggak? Kelihatan nggak? Astagfirullahaladzim. Iya. Kita liatin dulu ya. Sosoknya loh. Astagfirullahaladzim. Lihat tuh. Sosoknya ya. Astagfirullahaladzim. Mana? Tadi mana sosoknya? Tuh. Ya. Tuh. Jelas banget tuh. Iya, kayak nyekat kita ya. Astagfirullahaladzim. Tuh, ya. Dia ketawa terus loh, teman-teman. Astagfirullahaladzim. Lihat. Ini jelas banget ya. Tuh. Tuh lihat ya. Astagfirullahaladzim. Lihat. Astagfirullahaladzim, mukanya loh. Lihat. Astagfirullahaladzim. Ini jelas banget suaranya ya teman-teman ya. Ini asli banget ini tuh. Astagfirullah, kayaknya deketin kita loh. Tuh. Tuh mukanya tuh. Nih ya. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Oh, kita harus samperin nih. Ayo kita samperin nih Mas. Hilang Mas. Hilang Mas. Ini pegang, ini baterainya pegang. Ayo. Sorry. Ini di sini kan, ada di sini ya? Iya, tadi di sini, Mas. Tuh. Ini tadi di sini loh. Astagfirullahaladzim. Kita cari. Ini pegang Mas, kameranya Mas. Oh, iya. Ini nggak ada ya? Tadi di situ kan? Kayaknya dia mau nyegat kita itu Mas. Iya, nggak tahu ini perginya kemana. Astagfirullahaladzim. Kita ke atas Mas, ke atas. Ih, Mas. Suaranya ada loh, Mas. Mana suaranya? Wah, ini mah ngerjain kita ini si kuntinya nih. Ngerjain kita asli ngerjain kita ini mah. Ya. Soalnya kita mau deketin, dia hilang ya. Di sini Mas.
Astagfirullahaladzim. Ini pegangin kayak ini ya, pegangin. Gak ada loh. Gak ada ya. Tapi suaranya jelas banget loh, deket loh. Iya tadi ya mas. Iya. Astagfirullahaladzim. Ini kemana lagi? Deket banget loh. Astagfirullahaladzim. Tuh, mas. Astagfirullahaladzim, di sana loh. Lihat. Di sana. Pergi mas. Astagfirullah, tuh lihat teman-teman. Wah, ini mengerjain kita ini mah. Tuh. Malah di situ duduk santai di pohon, enak-enakan ya. Hah? Ini kamu maunya apa sih? Hah? Hah? Astagfirullahaladzim. Lihat. Kita samperin. Iya. Samperin takut hilang lagi. Bang. Iya, aneh loh. Dideketin malah hilang. Tapi ini kuburannya banyak pohon singkong sih ya. Aneh loh. Ini yang di pohon ini. Iya. Tapi ini kayaknya nggak ada kuburannya loh. Ada mas itu. Ada. Ada ya. Tuh. Tuh. Astagfirullahaladzim. Hiduh. Gimana ini? Aduh. Oh. Gelantung di situ. Ini pegangin baterainya mas, baterainya pegangin. Astagfirullahaladzim. Maunya apa sih kamu, ha? Mau apa dari aku? Hah? Aku udah punya cewek. Jangan goda saya. Hah? Ini kayaknya sering ngegoda warga ini nih, ya. Nih, sering ngegoda warga nih. Tuh, ya. Ya. Lihat. Apa? Saya ke situ. Iya. Ya. Apa? Hah? Duduk di situ, ya. Nemenin kamu. Hah? Ini gak ada yang cemburu ini. Kita coba itu ya. Deketin ya. Hah? Iya. Lihat. Mukanya loh ya. Ini cantik banget mukanya, Mas. Tuh. Cantik banget ini. Hah? Mau apa? Udah jangan ketawa terus. Hah? Ngeledekin saya. Hah? Astagfirullahaladzim. Ngapain? Kamu tadi ngapain? Hah? Mau hadang saya? Iya. Emang saya takut? Enggak, saya nggak takut. Cuman kunti doang ya, Mas ya. Cewek, kuntinya cewek. Masa saya takut? Wah. Hah? Lihat. Hah? Tapi ini serem juga ya. Ini serem juga mukanya loh. Lihat. Coba deketin ya. Tuh. Mas, berani gak mas? Hah? Gak berani? Ini cewek doang, masa gak berani? Ah, mas penakut nih. Masnya penakut. Udah punya cewek belum? Ya ini nih, ceweknya kayaknya lagi nyari cowok ini. Gak mau? Ah. Tuh, gak mau. Jangan yang sini jangan, ya. Jangan ya. Bener ini nggak mau, Mas? Ih, cantik loh. Tuh. Wih, cantik banget. Ngeri. Iya. Wah, gimana sih ya? Ikut bareng saya masa takut tuh. Ini cewek doang ini. Masa takut? Si Mas malah kurang ini Mas lah. Besok malah lagi jangan ikut saya ya. Penakut. Masnya penakut. Nih, coba deketin nih. Ya. Tuh. Deketin tuh. Kelihatan. Tuh, ya. Terbang tuh mas. Hah, takut terbang?
Aduh, si Masnya gimana sih, Mas? Hmm. Nah, tuh. Nah, tuh. Ya. Gimana sih, Mas? Boleh mas mukanya mas. Cantik, Bos. Tuh, kuntinya cantik, loh. Oh, tuh. Kamu mas itu mah. Bener, Mas. Cantik banget tuh, lihat. Oh. Kayak siapa tuh artis Indonesia tuh? Cantik banget, ya. Hmm. Udah kamu pergi aja lah. Ini teman saya nggak mau sama kamu. Hah? Jangan dipaksa ya. Udah, kamu pergi aja. Nah, kan? Udah pergi. Masnya nggak mau sih, Mas. Oh, gimana sih? Yang rada besar dikit mah yang mau. Apanya yang besar? Depannya? Pengen kowe lah, Jan. Ini mumpung masih ada waktu ya, Mas. Iya. Kita explore lagi ya. Kita cari cari hantu lagi ya yang ada di sini gitu ya, teman-teman ya. Aduh, gimana sih, Mas? Udah ada cewek itu. Jomblo, Mbok. Iya. Ya.